Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Milandu yomwe ACB yamangila afana oganiza bo Saulos Chilima. Patatha miyezi yokwana isanu, nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB itatulutsa lipoti lomwe linalongosola za momwe anthu ogwira ntchito mboma mdziko muno opitilira makumi asanu 50 kuphatikizapo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima kunena kuti akukhuzidwa ndi zakatangale wa Zunneth Sattar. Nthambi isopano yaumanga Saulos Chilima omwe mmamawa wa lero pa 25 Novemba anawayitanira ku maofesi awo mu mzinda wa Lilongwe kuti akawafunse mafunso angapo. Pakadali pano Saulos Chilima akaonekera ku bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe komweko komwe iwowa awauza milandu yawo. Kumama wako sikunali bwino ku maofesi a nthambi pomwe aphungu a chipani cha UTM chomwe Saulos Chilimawa amachisogolera komanso anthu ena ochisatira chipanichi anakhamukira ku maofesiwa ngati njira imodzi yokhalira limodzi ndi Saulos Chilima atamva kuti ayitanidwa kuti akafunsidwe mafunso angapo. Nthambi kumasanako yatulutsa chikalata chomwe achisayinira ndi wamkulu wofalitsa nkhani kumeneko Engrita Ndala. Malingana ndi chikalatachi akuti pakati pa mwezi wa Machi mchaka cha 2021 ndi Oktoba mchaka chomwechi Saulos Chilima analandira ndalama zokwana $280,000 zomwe kunoku kwathu mmakwacha ndi 287 million kwacha. Akuti ndi katundu wina kuchoka kwa Zunneth Sattar ngati mphatso ndi cholinga chakuti Saulos Chilimawa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino athandizire kampani za Zavia Limited, Malachite FZE zomwe ndi za Zunneth Sattar kuzipasa macontract oti zigulitse katundu ku boma la dziko lino. Kalatayi ikupitilira kunena kuti Chilimawa atengeredwa ku bwalo la milanduli komwe akuyembekezereka kuyimbidwa milandu yokwana itatu. Mlandu woyamba ndi wakuti iwowa ngati munthu wogwira ntchito mboma akhala akupanga zakatangale ndi ziphuphu zomwe ndizosusana ndi section 24 gawo 1 ya malamulo othana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno ija imatchedwa kuti Corrupt Practices Act. Mlandu wina ndi wolandira ziphuphu kuti iwowa apange zothekera kupereka contract kwa makampani ena zomwe ndizosusana ndi section 21 gawo 1 ya malamulo othana ndi katangale mdziko muno Corrupt Practices Act. Mlandu wachitatu ndi wakuti ngati mdindo iwowa anakanika kukanena kwa apolisi kapena ku nthambi ya ACB kuti pakuchitika zakatangale ndi ziphuphu zomwe ndizosusana ndi section 31 ndime yoyamba ya malamulo lothana ndi katangale mdziko muno ya Corrupt Practices Act. Pakanema wina yemwe akuyenda m'masamba a mchezo a Facebook ndi WhatsApp akuonesa Saulos Chilima akutengeredwa ku bwalo la milandu ku area 3 ndipo iwowa anakwera galimoto ya mtundu wa Toyota Land Cruiser yomwe ndi ya apolisi ngati mmene atengedwera munthu aliyense yemwe wamangidwa, ndipo galimoto yawo ya MG2 inasala ku nthambi za ACB. Masapota a chipani cha UTM akuoneka akutchingira kusogolo kwa galimotoyi zomwe zikuoneka ngati amafuna kuti isapite ku bwalo la milanduko. Ganimayo akuonesanso asilikali ankhondowa akukanga chinamtindi cha anthuchi kuti mwina wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikoyo ayende mosavuta ndi kukalowa ku bwalo la milanduli. Anthuwa omwe akuoneka kuti ndi ambiri akumveka akumwakuwa kuti boma ilo komanso akumwakuwa mawu amene Saulos Chilima ankakonda kuwayankhula mu nthawi ya misonkhano yokopa anthu onena kuti osaopa. Ganimayo yemwe ndi wamphindi imodzi ndi ma seconds 14
akuthera pomwe a Saulos Chilima akuoneka kuti akulowa ku bwalo la milandu atavala suti, koma iwowa sanali mu unyolo. Kanemayo akuonesanso kuti kumeneku kuli asilikali ankhondo ndi apolisi omwe ndi ambiri, ndipo onsewa anyamula mifuti yawo m'manja. Pamene a Saulos Chilima analowa m'bwalo ndi kuwuzidwa chomwe iwowa alakwa, yomwe akuwayimira milandu a Saulos Chilima pa mlandu a George Mchuka Mwale anayesesa kupempha bwalo la milandu kuti a Saulos Chilimawa atulukire lomwe pa belo. Amwale akuti a Saulos Chilima ndi wosalakwa ndipo akuyenera kutuluka pa belo popeza iwowa si munthu woti angathawe mdziko muno, pachifukwa chakuti iwowa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Nthambi ya ACB yomwe ikuwazenga iwowa mlandu sinakane zomwe loya wawo wa a Saulos Chilima wakambazi, ndipo ACB yavumira kuti inde a Saulos Chilima sangathawe belo. Koma pakadali pano nthambi ikufuna kuti milanduyi ikamveredwe ku bwalo la milandu loona nkhani ya zachuma ya Financial Crimes Court, ndipo izi zili mkati zadziwika kuti Senior Counsel Amodikai Msiska ayimira nawo pa mlandu wa a Saulos Chilima. Koma kumbali ya bungwe la ACB Msiska anayimira nawo Dr. Lazarus Chakwera komanso a Saulos Chilima pa mlandu wa zankho omwe unapangisa kuti anthu avoteso mchaka cha 2020, ndipo iwowa amatchuka ndi kuti samaluza milandu komanso ndi loya wamkulu yemwe amapasidwa ulemu mdziko muno. Pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima watuluka pa belo. Oweruza milandu Madaliso Chimwaza ndi yemwe wapereka beloli kwa a Saulos Chilima ku bwalo lalikulu ku area 3 mu mzinda wa Lilongwe. Mbali imodzi yachikole chomwe chaperekedwa kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa belo yake ndi chakuti alipire ndalama yokwana 1 million kwacha, apereke mapepala ake onse oyendera mapassport ndi zina zotero, komanso ndi kuti a Saulos Chilima azikaonekera ku maofesi a nthambi za ACB kamodzi pa miyezi 3. Kupasidwa belo kwa a Saulos Chilima kwaza patangotha maola ochepa chabe. Iwowa atawamanga pa milandu ingapo yomwe ina ndi yakatangale. That's good. Perfect. Looks good. That's good. Perfect.